Merhabalar. Mayıs sonu itibariyle Hollanda'da inanılmaz güzel bir hava var artık. Birazdan başka bir video için bir yere gideceğim ama ondan önce bu videonun kısa bir açıklamasını yapmak istedim. Bu videoda Eindhoven'ın 7 ikonik, ilgi çeken binasını göstermek istedim size. Ve bu binaları seçerken de aslında Eindhoven'ın kimliğini göz önünde bulundurdum. Eindhoven daha önceki birkaç videoda da size bahsettiğim gibi hiçbir zaman öyle güzelliği ve görkemiyle meşhur olan bir şehir değil. Daha çok endüstriyel olmasıyla ve tasarıma olan yatkınlığıyla bilinen bir şehir. O yüzden seçtiğim binalar da buna uygun oldu. Bence daha fazla bina var ilgi çeken ve gösterilmesi gereken ama videoyu da çok fazla uzun tutmak istemediğim için ilk video 7 bina, sonraki videolarda belki başka binaları da hep beraber görürüz. O zaman iyi seyirler. FNR Eindhoven'ın alternatif müzik konser salonu diyebiliriz. Şehir merkezinde bulunuyor ve istasyona yürüyerek 5 dakika uzaklıkta. Kocaman dikdörtgenler prizması, harici merdivenleri olan, kimilerine göre çok çirkin ama benim çok güzel bulduğum bir mimariye sahip. 1970'lerde yapılmış ama 2005 senesinde şu an gördüğünüz görünümüne kavuşmuş. Tabii ki pandemi yüzünden yaklaşık 1,5 senedir herhangi bir aktivite yok FNR'da. Umarız en kısa zamanda tekrar FNR'ın küçük ve büyük salonlarında konser izleme şansımız olur. İkinci binamız Klokgebouw. Bunu Türkçe'ye çok rahat bir şekilde saatli bina olarak çevirebiliriz. Bu bölge zaten Strijp S bölgesi zamanında Philips'in fabrikalarının ve idari binalarının olduğu bir bölgeydi. Bu bina da onlardan bir tanesi ancak onu daha ikonik yapan, daha ilgi çekici yapan özellik binanın ucundaki kule gibi oluşumun üstündeki kocaman saat. Bu saat binanın çevresinde yürüdüğünüz zaman çok rahat bir şekilde görebildiğiniz bir saat. Ve bir farkı da şu, üstünde rakam yok, onun yerine Philips'in harfleri var. Bu da zaten kendisini yeterince bu şehir için kiç ve ilgi çekici yapıyor. Bina normal şartlarda performans merkezi, yine konser salonu ve üst katları da bir takım ofisler olarak, ofis hizmeti vererek günümüzde kullanılıyor. Ancak tabii ki yine pandemi yüzünden bu aralar uzun zamandır herhangi bir konser ya da bir performans yok. Ancak tabii ki üst katlarındaki ofisler normal aktivitelerine, çalışmalarına devam ediyorlar. Böyle bir videoda Eindhoven tren istasyonundan bahsetmemek olmazdı. O yüzden 3. sırada tatlı tren istasyonumuz var. Bu binanın özelliğini aslında şehir merkezi videosunda anlatmıştım. Bu bina Philips'in eski bir radyosuna benziyor. Böyle bir tasarımı var ve bu şekilde inşa edilmiş. Bu da tabii ki dünya şehirlerinde çok sık görülen bir örnek olmadığı için yeterince ilgi çekici hale getiriyor binayı. Ve geldik Blob'a. Blob 2010 senesinde yanlış hatırlamıyorsam açıldı ve şehre kazandırıldı. Binary Large Objects tanımının kısaltması, sanırım data modelleriyle alakalı bir hikayesi var. Hem mimarisinin hem kendisinin, ya tamamen Eindhoven'a yakışır nerdlükte bir bina. Bina açıldıktan sonra ben binanın büyük bir ihtimalle sanatla ilintili bir iş için kullanılacağını düşündüm. Küçük bir performans merkezi olabilirdi, bir çağdaş sanat müzesi olabilirdi. Ancak bu noktada hayal kırıklığına uğradık çünkü bina tamamen bir mağaza olarak kullanılıyor. Bir markanın, bir giyim ve ev eşyaları satan bir mağazaya ev sahipliği yapıyor. Ama şehirdeki duruşu ve yeri hemen benimsendi ve şehrin en ikonik binalarından biri olmaya tabii ki hak kazandı.
Ve geldik bana sorarsanız şehrin en meşhur binası Eforleon'a. Dev UFO'muz, şehrimizin UFO'su 66 senesinde inşa ediliyor ve bir bilim müzesi olarak hizmete giriyor. 60'ların sonunda ve 70'lerin başında bu müzedeki interaktif sergiler sayesinde bütün ülkede çok popüler oluyor ve ziyaretçi akınına uğruyor. Ve fakat zaman geçtikçe Hollanda'da buna benzer müzeler inşa edildiği için başka da şehirlerde artık eski cazibesini yitiriyor ve 89 senesinde kapanıyor. 98 senesinde ise konferans merkezi olarak tekrar hizmet vermeye başlıyor. Bugün hala aslında bir konferans merkezi ve Eindhoven'da gelince görülmesi gereken garip ama en önemli binalardan biri. Lichtenauer'ın yine şehir merkezinde bulunan, hatta Blob'un tam karşısında bulunan Yedigen 1920'lerde yapılmış bir fabrika binası. Philips Lighting'in ürünleri 20'lerde bu binada üretiliyordu. Artık günümüzde stüdyo ve loft ve bazı katları da ofis olarak hizmet veriyor ve şehrin en bilinen binalarından bir tanesi. Binanın tepesindeki Philips logosunu da zaten görüyorsunuzdur. Ve geldik 7. ve son binaya, Van Abbe Müzesi. Bu müze 1930'larda Eindhoven'lı bir sigara tüccarının, daha doğrusu tütün tüccarının, çok zengin birinin, Henry Van Abbe'nin kişisel koleksiyonunu artık devlete ya da atıyorum işte şehre bağışlamasıyla ortaya çıkmış bir müze. Tuğla kiremit renkli kısmı daha geleneksel mimaride inşa edilmiş ve ilk bina 1930'larda yapılmış olan bina o. Ancak ki koleksiyon genişledikçe ve artık müzenin büyütülmesi gerektiğine karar verilince gri, modern, çağdaş çizgilerle yapılmış, asimetrik, yamuk gözüken o benim bayıldığım binada 2003'te galiba açılıyor ve toplamda yani ikisi bir arada şu anda bütün müzeyi oluşturuyorlar. Müze tabii ki aylardır kapalı pandemi yüzünden, en kısa zamanda açılacağını umuyorum ve ben de açılır açılmaz ziyaretçilerinden biri olacağım. Bu müzeyle beraber ve bu binayla beraber artık bu videonun da sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bence başka bir ikonik binalar videosu daha olacak. Ama şimdilik bu 7 binayla bir ısındık. Umarım hoşunuza gitmiştir ve en kısa zaman içinde umarım tekrar bir videoyla karşınızda olurum. Hoşça kalın.